Билюлугун калбакын хелегин олоктоого Надежда Дмитриевна Яковлева бүгүнгү берибит тумус кийде. Кини кырылас ылыр кумактак билюлугуттан жакускай корака келен выставка турурда. Бүгүн выставка өрүлөк арылыда болууга онтон эхеха көрөчүлөр битикер анан ан бастыгынан бу выставканы турурап көрдөрөбүт. Үтөкүнүн Надежда Дмитриевна үтөкүнүн же эн бейин туух жырктак иделек долбар хотун болгон. Мен билүүлүгүн калбакын элеген олуктоого бун клуб клуб эге терилебитим отуча жыл болду. Уна бу 10 жылдык үлебин выставкага агылдым. Же бу үнөр күнү үйрө көрсөгөн деген выставкагар эн көрөчүлөр битигер анан тугу кепсең эте. Же мен бу бу үшүн тугунан коллекциянын жон сонунан эң жары кырар эбиппин яканады бу выставкага келерибин. Айдарондукто көрдүм. Урут огойжамын. Художник модельер болуктун баары дейт. Ар хата ол ханабын толор буппун байлак. Сеп же бу сонтон сагалат кепсети битин сагалык. Бу баланы бастакы уан аллага да олон кагылар каңласка кыттып бар бу хубу номинация дикси битим. Бу хубу коллекция бунан болдугана. Эмен болана Сони нөңөрөр бар, сени үлебин элбакинигени көрөбүн, элбаган алыстыгын, онна мастер-класстар кейин жан барамын бирде үлөгө төгүнөбүн. Бу болланна уһетте сүйетеги эрке хоно. Он мен боло кулуп эге терилер боламын биле тугу эре оңоробун. Сенишиске таңыстары оңоратыбын сынага кетен биле таксалдарын курдук. Оңоробун. Анан бу эр жон коллекциятын оңорбутун бу. Ону мен кандай материалга көрүнгөн? Мен үчүн материал бүн боло сукуна курдук көрө. О, кандай кинге көрүп күнү? А, бу тоокка көрүп күнү. Улахан тоок атлас энциклопедия бар да, кайрын кенигер, кенге дегер. Кенге те. Бу масынынан тиги боллага же? А, бу масынынан тиги. Мушапка. Ону аны көрүнгөн кайтара мурат. А, бу тимегин тимек тиртуга ары интернете бичи. Бу кенге бар да, ромна кирдик. Өтейдік кемекті ағады. Ол емді тіккенгеннен үйді өңі қатары от көк сағыла ағады. Оны маңны құрдық қуғынан оңыр бұттары болады. Кенгерге сары кейін болды де, оны бейе қа сұқына. Хақа кейді ер сұқына жоға студияны. Сәп? Антон, бұл камзол, бұл мекамзол, бұл баланы біле олы индеке, біле бұл ұлы бұтта таңыстарттан оңы ұлы бұт, оны менеме анығылы біле концертнай көрдік. Олым қоғытты тұқты кәдерігер. Анантик битим. Сеп, ага, онна бу эме кыртып битим. Бу бедушия кетерген ден, ите болу үнкү таңагар. Үнкү бит. Сеп, ага, отчетугар эн ордук бу соннору сөбүлянттигер эбиккенжи. Эм, онна жабы бустапкага кырдырек бутын багарабыт, бу Надежда кыбытылах тигиннен оңорбут, бу картыналарын кепсибит, бу олус интерегине картыналар жи Надежда Дмитриевна. Манна кимнах ойулунан туралары, юнна кайдак идея кирен, же бу кыбытылах картыналары ар ай тик-тик. Эти болла бастакы, ан бастан оңорып бар, эти кыбытыннан бастакы авторская өлем ите турар, эти бухатыр өрүн олам де. Ике баланы тоқтен. Үрін олан қолып рәжа бағын алыра дойдығы біл оқсуға кейірер. Оны жәйті көтөтен ағын кейіренерер оны нәтиже абағыны күтті көрсен. Абағы дағын қалсы ба, жәжі кәлері мен де білем мен дебі күрдік тұрар. Онтан ике күрдік әкенде туғын хөбілі әбеді ағын. Материалын қолып рәжа өңі ағаяқ байы, бұл бар ағаяқ болар. Олеген болғанда бұл оңырын бұрыл бұла бұтым, бұл сеймін оңыр бұтым. Бұл болғанда сұқынаны мен таңыз қырасқатынан қырасқалан бұрамын біле күлігін оңырыр тұға оқ байы болар дейді. Асынан мұны материалға, сұқынаға олеген бұл қырасқаламын бұл оңыр бұтым. Сеймін оңыр бұтым. Еті сеймер болғаны жауыл мен иямағам олыр бұттеді көстер. Олырын сеймлерін, қос сеймлері болғаны дейді. Көресті қарасты ғырыптыңлар демін оңыр бұтым. Бұл болғанда бәдің тәң састылақ, доғырдағы тастақ болдың бір тұңынан көрі әжір, бір интерестақ болдың жән бір направления бүкінінай бұттар. Оның ол бұл жоңнафқан оңыр бұтым еті төбетігір. Бәдер оны теген кәтер дәйжі бұтым еті. Оның болғанда бұл
Надежда Дмитриевна, он бу ити отун, он эти халланын краскала в этом девятин, где он сукуна на ханны краскандан краскала кайве бити. Мен эти тунак таңыз краскандан, роғатым баровала бидым, он байтик краскандан баровала бидым. Ити туақ. Когда кусок тарыбы хабы хабы краскалы бен, он не хоротун хою краска угандала бен, хоротун дубас краска угандала бен, очой тиди аттенактар ари карынаран барыр. Он өксюн маған материалы тутта бен, маған сукунаны, очой не біле бир краска угтаханы, төннен убатаған дағырдан ер, деп көрдік. Он очойна бу тиген иніне краска бұқуяғын, краскалығын ол кеніттен же тигер болды. Қолда бен дербе түкті бен. Біле туын қыраскатын, қаябатын демін, біле атыңға белді бәтін демін, бөғір көтімін өтіктігін. Онтан же бұқырай қоңырығын, ұлсының рухиду бұн. Рухиду әскей соңыра бұн, онна же өлі дәбітінен барып. Сәт, көрәтшілі бітігәр саната бұд, бігі ағағас әпір көлелей біт, онан үйді лақ бұл лақытына батсақ немер бітігәр сұрыйын, онна же бұ Надежда Дмитриевнаға баға саналар гытын, әтейлер гытын, Сымыз неңе хұрғынден әдебет. Онтан же бұл көрдік бұтында? Онтан бұл туақ құрдық оңыр бұдым. Сақа тегейдің сұқынаны болылағында көбітігінде акварельні ұруғы құрдық. Ұруғы құрдық болықта. Болуын сөбәбетті ханамын. Бұл қуаш құрдық, бұл акварель құрдық. Білі болар. Оның білі бұл болыланы ағабын оңыр бұдым. Ағам болында сымағыт балық сететі. Балықтан бейдін ағы атшы. Оны бұл қасырды күн тақсығыдығар кенеже көлім күтігар оларар балықтан бүтен барад. Оны үйінер күні көрсер, аң өйе жоңы қайда олар атшы, бұл бейдіні көрін оларар. Дейханнан нұңыр бұтым бүтін. Оны қолабыр әті сұқына таңағы крас қылырғар бұл акварель құрдық көстер дейтінде. Оны туғамет ұратылағы туы бетер қайтақты тұна краскалыр кір? Уақыттан ұлаған ұратыда уақыт просто біле туғын краскатын ұтын әбен істақаны біле сырдан ер бәді. Біле натуын сырдан ер. Онтан же бұл күбітылағы қартығынаға ұрдық қас өң кейрері үшігей дейханадың? Әді үсті өтің, құлыбырайды отығар үсті өтің бары орды құрдық, өсі бәхесі ең бары болдар, білі күлік ең бары болдар. Күлік тәғы ең болдағын қайдар үшей құрдық дейіндік. Мен дегенден туақ ұдожыстым нәрі қылағы бітер бітім. Туақты өрем, оны де білі бәйім санам етенді көрер дейіндік. Оны тағынан әсе Надежда Дмитриевна ән жону көбітылақты кейге, ескеме үйретері біккенде қалбағығы. Оны түмсүй күтады кем дейіне? Бе, түмсүй мәті ұтым сетіме дейін. Екі түнче 16 аллаға тәрелді біте. Оны пенсия олырар қырғыттарың ұрам үлеләді бін. Оны өксен сүрінден бе көбітыңнан жарығырақты. Сәп, бұл бұстапқаға Надежда Дмитриевна айбыт, онына текпіт, мандық эксклюзивінай сонырын көпсек бұтын, онына көрдері өк бұтын бағара бұт. Бұл құрдық сон аң дөйді үрден қанда дағаны оға болу дей, Надежда Дмитриевна. Ану, бұл сонынар қайдақ айылан, идея керен, тегілен тақсы бұттары? Олың қағығар барары, туарай, туғарай аңын оңыр бұ Я люблю я болдарит он мен ем дойдут это. Олеген ем дойдут это болан хайдар күшке бинана билдирим мен. Сылаңары че үлеле битим бо. Онда бастан эски соңрабын. Мына фасонун хайдақ болоқтан баһарабын. Уруйдумун. Онтан же ол биле бу крайкатын оңаран барамын онда битти төрәп. Батман уруйдумун қолары хуби детали. Батман уруйдан барамын же. Онтан же өңгө тоққа төрәбин. Че мен өңгөн хагарарга табым дегенде. Жоруғы бұқа бар әбі болға, идея ең кейдер. Онтан бұған болданды қолығыра әдір күз кәтер ғана. Бұ балағы бұ ойудың мен бүлі ұлғығыр әте музейге бар әте бұл көғыр ойуды. Бұ өксін бүлі ұлғың
өрүс билиң тугары сунтарген бардыла боюлар. Көгөрө юта бабалана жагай. Жагай оюта холор бу туга көстөри. Төтөбөтүн туга булманан кени төтөбөтө көстөр, бабала ихе көстөр. Бу баллагына биле холор ике төттөн кыз онда ул биле ыл болан бир ыл болан. Мисим олор-олорун билете баллага ди. Аны мен бу мен дем өйдө билбинен маннык болду дем мен. Аны кылы. Аңар бүтүн бу хонум ата жөгөй сана ди. На кыргыбай ди. Аны манна кас өн кирде надирсим тилеме. Элбек. Аны бага. Каллан көк арга сөңдөр бу хону өстөтүп саран, бу оюну шүйдик көрдөрөр эптер ди. Аны кени эргиде. Бу бол таңалай сон ген хаб мен болана таңалай соны меже билгенигеттен аган хаят. Бу таңалай ойну болдан ал бол бут эре кыз чөчө кетере бит. Булдар сахаларга. Аны холор кыгы болана кыз огону кенине туа курду көтөр курду көрөлдөр бит. Аны кенде ал болда да кынатын баган кайылдыр бит. Ген өйдө бил. Аны биле жага жетигер отуар биле оголорун жетин отун көрдүн ден. Болар эбитсе, бұнда бұ, мен бола бұ мандық сұрағында бұтым бұ, өбігілеріктен өбілдәк болдым деймін. Бұ таңалай сон, мен хана бар, білі өйді білі мандық ту деймін, оңар бұтым. Бұнда бұ, қолабырафа сонна анығылы, нықынама бұ мандық бары бар әйті хақаға. Хақаға білі білірге, де, расқалпаттан бұл таңыстары. Бұнда бұ, туақ сағыл тұмсай ден, оны бұ, сағыл тұмсай ден, значение табалда туаға бет, бұ, чөші бұ, тугун аллара биле тугун кигин аллара ты аха окулу бир онтун карыстыр ден значение дагы бит онда бу холу бир аныга ки да холору мандык да кетерттаны кайда кайдем э онтон бу баланы котойда хот котойда хонду баланы билер боле туктар кетелдер бит эдер жон кетелдер бит ону бу эдер кыз кетериге дем мен оңор бутум бу баланы фасонда ми хакалды хогусу болдун дем мен Бұлдар қылды құрдық фасонынақ. Онына бұл әдер кеге отын емен банта қарыста өттік кергелін құрдық сағылтымса қарыс қалдақ. Отам аңыға кеге қакетен әппі қолы бар маңдық туары ұлыған бір айындықтарға айын. Тәуіні, маңына күрдік біне қолы бар бұл қабытылақ ойуыны бұл сонларға әнігер дағаны келер біккен, кәнілергер дағаны келер біте біккен жи? Ота ке, хақын ой қолы бір кәні ереме бар болыр. Әбіт, кәнілерге. Онтан же бұл көрдік бүтіне, жәме ол сқырғы бай, хон тұрар? Бұл баланы туақтен. Ол бұқ сон ден. Ота хақы кейдер, емдер жейгер, ол бұқ бар болуқтақ бұл әді. Оны қырғы бай бады көстерде, ол бұқ оңғауда. Дегейді, ол ең бен бұ хонға мекілдерін бер бітім. Әме аны қылды, бұ барды әргетші ол бұл. Ол бұл бұл. Сәп, онында же бұ қарыңыңы ордық тұпсағайдық көңінден күғылыңыры қамадық тұтылды екен же? Күғылдан көкті. Бұ көк қайдары шөй бай өңдемін келдерін бер бітім қараны оның мағында. Онында же бұ темектерге әреме оғыруынан жабу сақалар сөбігер өңнерін келдер біде біткенде? Бұл сонларынан бір, манда бар өңнерінен бұл келдері ата бұл. Бәрді сөп болдым дейін. Жөр әлістен дейін. Бұл мен интересіне бағайы өңне сон көрі бұл. Бұл бұл мандар кенеге тегер туақ бар еді. Маллағы еді. Отан ғыл бұл бірге бұлырғығын бі сөйі, қайдақ сөйі тұғық болықтыр. Ол енді бұл ұнақ тұғық, біле тұғық тақ ден. ұнақ сөйі, оны бұл тұғыс сон ден аттақ кені. Оны бұл, жа бұл мезнашенелер әлбәғ, бұл біле оғылы, ұнақ болдын ден. Әлбәғ сөйі ұнақ болдын ден. Байдақ болдын ден. Надежда Дмитриевна танже бу соннору аяргар, а толкуй дургар идея хайдак кирери. Идея барда илүлөлөрү же. Токтобун ханага ото толкуй дубун шөйдү келбектик. Ондук толкуй дубунун арыйы бытам мен деп шаагар. Тонда үлөлөт ас мен өтүн жүргөн иштер үлөлү бит. Тох битери бул көчө битөк тахтен өйдөбүл. Бар болар.
هبلان تطر أيولار بيت أرنامينار بيت برتا برسريت تردي إني دي هنا تندب كي خدك بار فانتازيا لان جابو هكا أهورو مانترين بمن صنر كمية تهنن ونا تكتن كتير سببت دي سب جا أوديك سالغ خام بيت منا نادجدا ديمتريفنا أتن أولادري أمية بالر كنا برا من بستب كبرتن أعلم دي برا تكلبت بقى أغلر كمية رقم كتير بو والله نكالكسيا لر بتم شيء برا أنطر بتم بو يرد هليتك نم غد برا ربت هليتك بين أنستو بتك بتنا он бу оңступ он эти карская костёрки кыргыттар кыргыттар нам гыгар хеджип он там бу вола был гүле бэлрин хана үлебит ала сидере семектерден бу баланы эме тухт си тух хыбы таңаста дигенче лонин таңастан бу то объёмный себекилләре хага сахайрыгар бар үнер себекилләре биле хаябып оңорон тиген тиген аха очтугар соңго колобур ити аха оюту бандар нере болбакка эсе ман кебеккилер неме кергетен бери кабе битчи а та хайдар шөй байды онда хана битме котогол эдер кысере шебекки болбой би хастакта кыргыттар шебекки деп болдуктар хайдагы мен тиктен барын хастым ол кетен турат ти бу хубу кетен турат ол бар тик пик кыргыттар бар кетен туралар аны катышкалар ити من تیغه که جبهه بکیلر نه بکیلر هم متوجه ایلیکا دیگه تو اندی میتونی داده اندی نشونت میدم. سب جه سالگه جه بو بستاب کنه امیه کپسی بیتونه کرد ره بید. من نه جه اولس کرده بودیک تگلی بید برم دهی باره بید. نه جه اتی ولت ترگه تو خ برم دهی اتی تک بیتم بلیر ده وانچا الله غت. اونا کی توگا بر وشک کتاب تام مسند وشک کتاب. Ушиб катавалар. Материалы түгел. Эми хукума. Тоон эти кожа замша курдуги искусственный бар дит кыры деталь он кирен бербите. Эки масында вышиб ката. Вышивканы ами биле арьяны гылыга осту көрөбүн мен. Ден онна буду карс халлары оңортуу бу дит кыргыттар эми оңорулдар ахан. Бу туа карс халлары. Олар эти хегер Ого, тугунин угагым тийне, тийе баттагынын ууран баранын. Мени ки көрдө сериер ууран ке, мегер ууран баран. Онда бу келин кайдар эхелери бем хөгүлүбүн. Бу брошка иде интернеттен көрөм бин, оңор бутум, мына мен эсе тукка терделикпин. Дома терделикпин нада. Тугара хакалды тугар келдер бик кеген мен иде илик тата камс, илик тата бек камсыр. Брошта да. Эти брошка да. Интересный ба брошта рейти. Сукуналар эти. Сукунаны чай вовсен эм хэбулюгин. Сэп? Манна кырдык бутна же эме сумкалар, огуролах. Болана туах. Ием огуролар ахыталдар. Оны хайдара туаха таар бекей дуген мин. Эти кылы конгор бутым эти. Баратан бой ием огуроларын туханам мин. Миханан калдырдык. Хайдара туаха тагыстын ген мин. Он эти соннор бун ایتی تو سال توم سلرگر باعث تک تخت بندیمین بو من دک کرد کوگر ولان ولاد دو بکیه دیمین اون تا بدم که سال توم سلر. اون این یستی نیت دادن اتیش ده. این بالدند تو نن وشاف کلی رخانه ته چوب سنن ای سراسیت اون عمره ته کنن برن کلین وشاف کاشوی دوگل لسپیت متریت ترین عمر تو رهت کنی. اون ایتی ایم لیلیم کرو کرریتیم. نار ولرر دلرر اون Эдер хеджан ханыретим оо жолог олорар туга биремете баратын олорар анда кайда кинди усичи болорар идем мен санеретим же билим бем кин оо хеджан эсе бу тос кемеле дигем бу балданда бастакы бастакы маллага хетим оны наха хөбүлөйтим тоо тока бити билин өйүм ханам кыбытыга жар балдан пока тоо тып паппын кана баран жаманна булхан булан нактын оло хеңер битим жахай тох үлелек бая бит мен үлелек үленди ایران خان هوش لیلگه بولیم. البته خرندیم بیام ملی کیه و آقای ریز.
Onu güleni bile bilgi. Тэ бу хэнгэр бит эмэт ятуу. Туу сүлэт. Ол шидик табылды бутчи. Бастак үлэ. Итинне огорууларын эмэ кергетен бер бит эбеккен жи. А мен болда бит кинегеттен бе абылда. Де он кинегенден онда мастер кластер ген хэн жатыбын. Онна жарэ аман алыстан барам же оңора хаты. Мен эмэ ха оп сенден күс көмө болдар кергеним. Кен эмэ ха жахан көмөлө хэр. Же бу күс тагы дина да бит эте. Кергеним күс көмө болдар эте. من نجی سوختی مگه امیه باره بیت؟ نه بچه بو ایتی سون نر بار دیم بین عمر تا بودم سوختی مختر ایدر کس کتریگر ایی دیتال کوت بودن دی. اون تی تیمیر درن بیان اخسو بودن تو هی بیت. ایرو ابو بار تاتو ده. ول ایتی تیمیر درن ایتی کرگانی مانورم بیل بیت ایتی تو گروپ درن. سه مها جوان نمیه کبوتر لخت گینن که بهتری بود. اول سنتری هم کن کره بیت. بو سوم کاولانی تی بله جلیت بار کالکسیا کوت کت. Это где жилет коллекция там кене. Да. Манна мне же был сахалар хеблян кетер жабака берге хеби. Бу жабака берге. Мен болана эти клубка хакалы сон бар эте онду билис костюмне берге бар ни. Бәмме ки тохтабыт тү гиннәх түннән гиннәх сахалы берге ни. Оңар бу бу барытын суютын хатутын имититин оны тигитин барытын бу кракада ни бардым бәмме оңар бу били. Бұл баста көл емей түйлі аққа баста көліп. Қайдалың оғыларын біле қаям. Бері бөткелен көрі өнім бұл бақ. Оны бұл емей масынаннан ұшып қаламыды. Күз соным үтілуге. Надежда еқа бұл естенерін, оны маны айырын, тұтарын түгі берері. Тө энергия, мен тоқпын күн, мен ие оғарды баппын, үлелебі тақпын, қайдар тәйіп бәппін. Құрық туара жарық тақ болуппын нады. Оты күн бүгін түгі теге хел жағаны? Еті бітерем мен, ол айты сағылтым соларын бітерен ағылдым, ұруылына. Оны бұлан бұға болынай. Олан қағы қарту білімне хел жағаны надерді? Де ол қайдар ұлған бұлан нақпын. Атақ түмшемінен деребінем үлелерімін жабырында бұлан нақпын. Көрәшілер бітігер саната бұд, бейге бұға қалбын нуға үлелей тұра бұд, анан ұйтылақ болақына басап немер бітігер сұрыйын, оның әже Надежда Дмитриевнаттан интерегергер бұп бұрыс көтін ұйтыңден әтебет. Надеждантан бұ санаттан саңа идея, оның әте хоннору олығын ден бейірі, оның әрге көрдім. Әй қайдақ керерілді, идеялар қайдақ керерілді. Қайдар ойылан көрөбін, қарақпар ойы, бастан қарақпар ойылан көрөбін. Онында фасоны, фасонын сразу ойы көрек бін нады. Онында қайдар хағалыға чуғас болуын нады дейінді бін. Онында ханатымда оңыр бұтынан бұрын. Онында бұ бір сон айылан толқыйданан, оны тегілден тақсырғар түй береме бар бұтай? Мен бұ бес сонды бардын алтығы оңыр бұтын. Ей, түргене бітті. Өттен хор-хор қандары иңнерді ақын, қаяғанын ақын. Қынан барын алты, өттен білі түргеннің олың қағығар бәлім қынықты ақын ден. Білі қайдақ егей керені, де егей керері хор-хор бұтаған болар. Оны бұл қыбытылақ дегені ордыген сөбілен, оныны табан дегерген бәлі дегердім. Наға шейдерді. Оның оғыр бұл күбітілақ дегенден маңныки метереттерін бұл арас олымқо геройдарынеме оңырыққа бөбетті. Бұл күбітіл өпсенің хақа ие болады. Мен ханық бар хақа иеген, ханға тағымға тарихан нады бұл. Білі кегейді немата бар, қынан барын кені ойуту, ары ұлары ярады. Дөде ханығын еті, көрігіде. Зато сақа ие болар болады. Бұл туғы ұруғы нұңырарға жақай береме барар. Әйті мелкай деталдар еген туғырқай еді, ұраны ере елдір. Әйті қарағын егер екі күтінен мағаннақ деді, оған жүр қараға. Онына бұл сақа ие саңы тағымға тақсықтақ денен әтілі аға өткенде? Мен қайдар әне дегендігін. Сақа ие аңалы көруге бар яқтақ. Оңыр бұтын. Мен әрі атымды көрі бін дүйдей ханығын. Әрі анығылды қоғысты көрі бін. Ұрық көп
Сақа кейде боларын, бұл таңызғы психтеақ болыға жем. Надежда Дмитриевна, әйгінде бұл бастықы айыр лингвистып қата арылыптан әғарделей бет. Бүгін төт жастан Семек галереяға арылыға. Үштен бұл. Үш жастан, аға, онан көрі әтшілер бетін үңірабыт, көрікті олар әтшілер, жаманды кәләңгіт көрін, Сергейан барықтын сөп. Надежда Дмитриевнаға мақтана бұд, көрсеққа дері. Манан бүгінгі бегі бері біттіміктенер, асы-асырда бұл бір емеға әме, ағас эфирға, сақыставатаға соқ бері тақсыға.